Permiso, te voy a morder. ¡Toma! ¡Ay! ¡Dios! ¿Qué? Yo, espérate. Ya va, espérate, a que termine esta parte. Oh, no. Kevin, stay down. She's hurt real bad. Can't we help her get home? La oración es una forma poderosa de acercarte a Dios. En la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días, oramos para recibir guía y fortaleza. ¿Te gustaría conocer más sobre You lost them? No, it was done.